Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh hlo gau liuz nor, duqv bun taux yie mbuo i hmuangv yiem wuov Taiv-Guoqv ih hnoi yaac duqv daaih taux naaiv. Da'yietv se oix laengz zingh Tin-Hungh weic yangh Jiem-Seng fin-saeng caux jienv wuov Zeuz Fu Mengh Bouv fin-saeng caux wuov Bienh Fu Yuonh fin-saeng, ninh mbuo mv mangc faix yie mbuo, bun ziangh hoc yie mbuo, bun qangx yie mbuo duqv daaih taux naaiv Meiv Guoqv se ninh mbuo mv deix Iu-Kamh gorn se caux jienv mbuo Meiv Guoqv mienh muoz yietc zungv norm jiu-baang daux gaux weic yie mbuo cingx daaih bun yie mbuo maaih ih norm hnoi duqv souv jienv naaiv. Yie ganh yaac benx yietc dauh dongh wuov mv maaih cong-mengh yietc deix oc, yiem wuov nyei mienh mv baac lengc jeiv nyei laengz zingh haic Tin-Hungh yaac laengz zingh haic naaiv Iu-Kamh nyei fin-saeng oc, ninh mbuo bun norm qangx yie duqv daaih taux naaiv Meiv Guoqv benx da'yietv nzunc, benx da'yietv nzunc. Hnangv gorngv naaiv yiem ga'naanh nyei dorngx, ndo jiex nyei dorngx, mbuo hnamv mv maaih qangx haih daaih duqv taux naaiv, mv maaih mv norm hnoi haih duqv daaih souv jienv naaiv. Naaiv se yie buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hlo. Naaiv oc, ih hnoi yie duqv daaih taux naaiv se hnangv gorngv nor, hnangv mbeix buatc nor. Hnangv mbeix buatc nor, zien nyei fai mv zien oc? Mbuo ih hnoi gaengh daaih taux naaiv buatc jienv aqv oc, mbuo duqv zuqc aqv nyungc oc. Hiuv nyei fai oc, yie ndaangc yie jauv-njiec ceix ndaix naaiv, yie taux ndiev Gau^li oc, Gau^li deic-bung naaic, nzauh gau, taux wuov maaih mungv naan mienh daaih juangc norm ceix ndaix daaih mv baac mv hiuv duqv, mv hiuv duqv nqa'haav ninh mbuo cuotv daaih liuz mbuo bieqc ndaangc taux wuov, yie mbuo maaih norm กระเป๋า nor, maaih norm mbuoqc nor oc. Ninh njiec ceix ndaix ninh mv zorqv wuom cuotv, zorqv wuom dapv jienv, jiex norm dorngx ninh mbuiv jangx tov koi norm mbuoqc, koi liuz aengx koi cuotv wuov siou-setv oc, wuov ndau kuaix mbuo zorng wuov buoqv ga'naaiv daaih liuz ninh gorngv, naaiv duqv mv duqv meih mv hiuv, ninh aengx dorh mingh wuov jiex bun wuov jiex gorn wuov dauh mangc gaax nor oc. Dorh jienv faaux mingh mangc liuz wuov dauh gorngv mv benx hnyungv nor, wuov dauh dorh zuqc taux wuov daaih gorngv mbuox yie gorngv, maaih korng-laanh mienh daaih biaa laanh taux ceix ndaix zaamc aengx bueix muonz daaih nqaang nyei nor. Mv nzunc naaiv haeqv yie nzauh oc. Mbuox m'sieqv dorn hnangv naaic nor, dangh mbuo faaux guaax mingh naaiv zorqv bun nqoi yietc dauh dapv norm liuz aqv, dangh taux wuov ceix ndaix zaamc naaiv, ninh nzuonx se i dauh nzuonx oc. Se daaih janx mborqv yie bieqc daaih meih ganh nzuonx lorz mv buatc jauv nzuonx aqv. Yie tov mbuox wuov Fu Yuonh, yie heuc ninh zoux njiec oc. Yie heuc ninh zoux njiec nor, ninh tengx yie daux gaux. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh gorngv gan gu'nguaaic daaih liuz, taux gu'nguaaic yie aengx daaih lungh hnoi zanc taux gu'nguaaic buatc njang gau koi daaih buatc gu'nguaaic, mbuo yiem gu'nguaaic ziqc mbuonx mingh, hnangv yiem wuov tin-dorngh nor oc, nzueic gau. Liuz, hiuv nyei yie mbuox m'sieqv dorn gorngv, njiec ceix ndaix liuz mv duqv bieqc naaiv, cuotv ga'nyiec mv baac liuz hnyouv aqv. Hnyouv nqaai aqv oc, nzuonx aqv oc. Naaic, aengx taux njiec ceix ndaix zaamc buatc nzueic gau, yietv jiex koi mingh buatc naetv wuov ngaanc bung mingh. Liuz mv baac hnyouv se gaqc gaqc wuov. Hnyouv se gaqc gaqc, duqv cuotv mv duqv cuotv. M'sieqv dorn naaiv ninh longc qaqv daux gaux lorqc, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun taux norm dorngx กระเป๋า jiex yaac mv mbui, กระเป๋า jiex yaac mv mbui jiex daaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi duqv souv jienv naaiv oc, benx wuov orn-lorqc nyei hnoi. Benx orn-lorqc nyei hnoi oc. Mbuo yietc zungv nyei naaiv yaac orn-lorqc, yie yaac orn-lorqc oc, weic zuqc mbuo nyei dauh Ziouv Yesu ninh panh nangh daaih oc. Mbuo zueiz naaiv nyei mienh, aamen nyei fai oc? Gorngv ih hnoi Ziouv Yesu ziangh jienv nyei oc. Mbuo daux gaux hnangv a'jang Cengx Luangh oc, Zeuz Cengx Luangh fin-saeng ninh gorngv nor, mbuo daux gaux mv zeiz daux gaux caux ndiangx-gorn. Mbuo daux gaux, mbuo mv zeiz daux gaux caux wuov nie-zun. Mbuo daux gaux caux dongh wuov maaih maengc ziangh jienv wuov dauh. Mbuo daux gaux yiem jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien maaih ninh caux mbuo haih gorngv waac nyei wuov nyungc. Naaiv se benx orn-lorqc haic nyei panh nangh zipv. Yie hnamv zaaic, ih hnoi yie duqv sou naaiv hnangv jangx gorngv nor, hnamv zaaic Orqc, se gorngv mv dauh Ziouv Yesu mv panh nangh nor, yie mv duqv daaih souv jienv naaiv. Yie yaac daic mi'aqv orqc. Nyei hnamv naaic za'gengh daic mi'aqv orqc. Yie aengx maaih dauh m'sieqv dorn gan jienv yie daaih. Mv dauh m'sieqv dorn naaiv, yie mv hiuv duqv mbuo mangc hnangv yie nor nzueic nyei fai. Mv baac yie buatc ninh nzueic haic orqc. Ih norm hnoi orqc, loz-hnoi naaiv yie buatc ninh mv nzueic, mv baac ih norm hnoi yie buatc ninh nzueic haic, weic laaix ninh orqc bun yie souv jienv naaiv orqc. Mbuo hiuv nyei, Saadaan orqc, fai mienv zoux bun ninh, liuz ninh butv i hnyangx baengc. Yietc norm leiz-baaix yie mingh lorz hongh morz buo nzunc, biei nzunc. Mingh yietc nzunc naaic 70 lengh กิโล jauv. Dongh wuov norm zanc mbuo yaac jiemc kouv ga'naanh, liemh cie ndortc zuov kaav deix mv maaih geh, mv bung hiuv duqv gorngv heuc hnangv naaiv heuc, yie bung heuc รถเครื่อง orqc. Cie ndortc orqc. Maiv waac orqc. Hnangv naaiv mingh gau orqc, hiuv nyei, haiz dongh wuov fienx, dongh wuov mbuo maiv oix haiz nyei fienx. Haiz fienx gorngv ninh bieqc gu'nyuoz mingh zaah domh fin-saeng, domh wuov morz orqc, gorngv mbuox ninh gorngv, meih lunx nyei mv baac zoux hnyouv duqv. Ninh geh jienv nyei cie gu'kuotv nzuonx, ninh nyiemv jienv nzuonx, mv baac ninh mv mbuox yie lorqc. Ih norm hnoi nyei hnamv wuov ndutv mi'aqv, mv baac ih norm hnoi nyei hnamv wuov aengx nangh daaih caux yie daaih taux naaiv Meiv Guoqv orqc. Mbuo mbaix buoz laengz zingh Tin-Hungh orqc. Mv nzunc naaiv yie aengx daaih nqaang bieqc jangx gorngv taux gorngv nyei mbuox heuc Yauh Fongc se weic Fu Mengh Fouv fin-saeng ninh duqv gorngv cuotv daaih liuz cingx daaih mienh hiuv jienv daaih. Yie mbuo nyei laangz yiem wuov สันเจริญ orqc, yie mbuo laangz gu'nyuoz ninh mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv Yauh Fongc. Fin-saeng aeqv, ninh hiuv duqv yie zoux Yauh Fongc. Mingh taux wuov mbenc hnaangx nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo daaih naaiv oix buatc Yauh Fongc, oix lorz Yauh Fongc oc. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv Yauh Fongc. Nqa'haav oc, yie yangh jienv mingh taux wuov, orv, Yauh Fongc se dongh dauh. Naaiv nyei fu'jueiv mbuox heuc Gauv Nquenc, Gauv Nquenc, domh mienh mbuox se heuc Yauh Fongc. Se gorngv mbuo heuc bun duqv ninh mengh mingh naaiv se heuc Yauh Fongc Nquenc naaiv se daaih zuqc nor gauh hiuv mv baac mv daaih laangz zaangc oc. Weic zuqc gorngv Gauv Nquenc naaiv yaac maaih camv dauh oc, camv dauh naaiv mv hiuv oc. Liuz naaiv gorngv Yauh Fongc Nquenc naaiv, bienh Yauh Fongc Nquenc oc, za'gengh zuqc gauh hiuv oc hnangv naaic. Oc, laengz zingh haic Tin-Hungh oc, naaiv mbuox yaac benx wuov cuotv daaih lauh oc, mbuox yaac ndaix daaih go haic, mv baac mienh aeqv, mienh wuov dauh aeqv, mv maaih norm mengh hnangv naaic hlang oc, mengh aiv nyei oc, hnangv jienv gorngv naaiv yiem ga'naanh nyei dorngx. Mv baac Tin-Hungh bun mv nyungc hnamv taux mv deix fin-saeng dorh jienv yie taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung yiem naaiv oc. Naaiv laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Hnangv naaic naaiv gorngv taux naaiv mbuo panh nangh zipv oc, a'jang gorngv taux gorngv mbuo daaih zueiz naaiv nyei mienh, mbuo mv zeiz daic mingh aqv. Oc, mbuo daaih zueiz naaiv nyei mienh dauh dauh ziangh jienv nyei, zeiz nyei fai oc? Dauh dauh ziangh jienv nyei. Oc, hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu panh nangh duqv, mbuo yaac nangh duqv nyei oc, weic zuqc mbuo sienx naaiv dauh Ziouv Yesu oc, cingx daaih bun mbuo haih nangh duqv. Oc, hnangv naaic nor bun mbuo mbuox mbuo nyei doic gorngv, ih hnoi meih nangh duqv nyei. Ih hnoi meih ziangh jienv nyei oc. Mbuo yietc zungv ziangh jienv aqv oc, weic naaiv dauh Ziouv Yesu panh nangh faaux daaih oc. Hnangv naaic nor yie oix dorh mbuo mangc taux gorngv, mv dauh Ziouv Yesu ninh hnangv nor daic div mbuo oc, weic mbuo oc. Hnangv gorngv nor, yie gorngv mienh waac nduov mv nangc nzuonx dapv deix janx waac tov zuiz oc. Weic zuqc mbuo nongc janx waac lorpc zorpc zorpc oc, yie daaih bung oc, lorpc zorpc zorpc. Yie daaih taux naaiv Meiv Guoqv haiz mbuo kungx gorngv mbuo zien zien nyei mienh nyei waac hnangv. Naaiv se gengh benx longc jienv haic taux yie nyei, maaih jaax camv, mv baac oc, weic zuqc se camv haic nyei oc. Liuz wuov Janx-Taiv bung naaiv naanh lorz oc, naanh lorz oc, wuov aengx zoqc naaiv aengx gorngv mienh waac naaiv, hnangv nor zien nyei za'gengh mv maaih aqv. Zoqc haic nyei oc. Yie daaih taux naaiv haiz meih mbuo kungx gorngv naaiv mbuo mienh waac za'gengh zien haic nyei oc. Hnangv naaic, da'hmz, leiz-baaix hmz oc, leiz-baaix hmz yie mbuo gorngv วันศุกร์ oc. Mbuo mv bung naaiv heuc leiz-baaix hmz fai oc. Leiz-baaix hmz wuov hnoi naaic, Yesu oc, ninh daux gaux zuqc nyei fai oc. Mbuo buatc taux วันศุกร์ wuov hnoi fai leiz-baaix hmz wuov hnoi Yesu daux gaux, Bide hnangv nor buix njormh. Liuz mienh camv yaac biaux ninh. Mienh camv yaac biaux ninh. Mienh camv yaac mv oix nitv fatv ninh aqv, weic haaix nyungc? Gamh nziex. Mienh camv gamh nziex, gamh nziex haaix nyungc oc? Wuov deix zoux hlo nyei mienh mbienv hnyouv. Zoux hlo nyei mienh mbienv hnyouv, oix zorqv Yesu, oix maaic Yesu. Leiz-baaix hmz hnoi oc, ninh oix zuqc cuotv. Mienh zorqv jienv ninh yangh jienv jauv mingh. Mingh haaix oc? Mingh taux wuov norm zorng fai mbong oc, Go^laa^go^taa. Ninh oix zuqc ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax yangh jienv jauv mingh Go^laa^go^taa. Mingh taux wuov, maiv maaih haaix dauh caux ninh yiem aqv. Mingh taux wuov, zengc ninh ganh nduqc dauh aqv. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv leiz-baaix cietv wuov hnoi haih daaih taux. Hnangv jienv ga'nor, mienh camv zorqv ninh ding jienv, zorqv ninh, hoic ninh, ndaam jienv, mborqv ninh, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv leiz-baaix cietv wuov hnoi daaih taux. Leiz-baaix cietv wuov norm hnoi daaih taux se panh nangh zeiz nyei fai oc? Ninh mv hiuv duqv, mv haih hnamv zaaic aqv, haih gorngv, haih laaic gorngv mbuo nyei wuov dauh Njoux Ziouv Yesu aengx haih panh nangh. Mv baac mbuo buatc taux naaiv Ging-Sou naaiv, ninh aengx panh nangh daaih. Hnangv gorngv nor, leiz-baaix hmz wuov hnoi, zuangx mienh fai zuangx zoux hlo wuov deix ceng gorngv ninh mbuo zoux ziangx aqv, ninh mbuo zoux duqv mi'aqv, ninh mbuo zoux hingh mi'aqv, duqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax, mv baac ninh mbuo la'kuqv mingh da'cietv wuov hnoi Yesu panh nangh daaih. Se nyei fai oc? Mbuo buatc taux da'cietv wuov hnoi Yesu panh nangh. Hnangv naaiv Yesu panh nangh ninh se daaih hingh jiex nyungc-nyungc nzengc. Hingh jiex nyungc-nyungc nzengc aqv. Da'cietv wuov hnoi oc, Yesu ninh, da'hmz wuov hnoi ninh mbuo zuqc mborng, ninh zuqc mborng ninh nyei nziaamv liouc cuotv naaiv baamh gen, baamh gen yaac hmuangx nzengc, dongz nzengc, ndau dongz nzengc. Mv baac da'cietv wuov hnoi Yesu aengx nangh daaih. Hnangv naaic nor yie oix gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo nyei wuov dauh Yesu ninh nangh daaih oc. Yiem naaiv Yo^han Ging-Sou oc, yiem naaiv Yo^han Ging-Sou nor ninh duqv 11 zaang 25 yiemc wuov oc. Yie buatc taux ninh nuqv mbuox mbuo oc. Yo^han Ging-Sou 11 zaang 25 yiemc wuov oc. Yesu gorngv mbuox ninh, Yie se dongh bun mienh nangh daaih, nangh daaih maaih maengc ziangh jienv wuov dauh. Haaix dauh sienx kaux yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Yesu se dongh bun mienh nangh daaih wuov dauh. Yesu se dongh bun mienh maaih maengc nangh daaih ziangh jienv wuov dauh. Hnangv gorngv nor, maiv gunv gorngv yiem naaiv lungh ndiev hnangv gorngv nor, sienx ninh mv sienx ninh yaac baac oc, ninh hnyouv ndaauv gorngv, mv baac ninh lengc jeiv nyei gorngv mbuox mbuo gorngv, bun mbuo ginv oc, ninh gorngv, da'faanh mbuo daaih sienx ninh, wuov dauh duqv maaih maengc ziangh jienv. Ih hnoi mbuo daaih zueiz naaiv hnangv jaax gorngv mbuo mv zeiz daic mingh nyei mienh, mbuo benx ziangh jienv nyei mienh cingx daaih daaih zueiz naaiv, zueiz naaiv. Hnangv naaic oc, da'yietv nyungc yie gorngv taux mbuox mbuo gorngv, jaax gorngv taux nyei hnamv naaic daic nyei aqv. Yie mv maaih wuov dauh m'sieqv dorn aqv. Nyei ความหวัง naaic nzengc nyei aqv. Mv baac ih norm hnoi Ziouv Yesu bun ziangh jienv, Ziouv Yesu bun nangh daaih oix ziangh jienv. Maaih deix mbuo nyei cai-doix, zuqc caeqv. Maaih deix mbuo nyei maaiz maaic nyei jauv ndortv nzengc, maiv yietc nyungc aqv. Mv baac ih norm hnoi mbuo aengx daaih kaux Ziouv Yesu nor, mbuo se maaih lamh hnamv nyei oc. Mbuo se maaih lamh hnamv nyei oc. Mbuo nyei Ziouv Yesu nangh daaih ninh zoux duqv nyei oc. Hnangv jienv gorngv nor, da'faanh mbuo sienx ninh, sienx ninh, jangx jomc ninh tiuv benx maaih duqv nyei oc. Mbuo kei maaih gorngv jomc ndortv mingh mv hiuv duqv hnangv naaiv zoux. Hnangv gorngv mienh mv jomc jiex nyungc mv hiuv oc. Mv baac mienh jomc jiex nyungc hiuv nyei oc. Mv baac ih norm hnoi yie mbuox mbuo gorngv, mbuo nyei hnamv naaic ndortv mingh mi'aqv. Mv baac ih norm hnoi mbuo aengx duqv nzuonx daaih weic laaix mbuo nyei dauh Njoux Ziouv Yesu ninh pa'nangh ziangh jienv, pa'nangh ziangh jienv. Naaiv se benx da'yietv nyungc oc, dongh wuov mbuo maaih lamh hnamv, mbuo nyei hnamv. Hnangv gorngv nor, ครอบครัวที่ ninh พัง mi'aqv, mv baac ih norm hnoi mbuo bieqc daaih daux gaux oc, bieqc daaih lorz oc, bieqc daaih kaux ninh oc, bieqc daaih lorz ninh, ziangh jienv ninh, nitv jienv ninh, mbuo aengx duqv nzuonx nzengc oc. Mbuo aengx duqv nzuonx nzengc. Hnangv naaic. Da'nyeic nyungc naaiv yie mbuox mbuo gorngv, mbuo zoux haaix nyungc yaac suei zeiz nyei fai oc? Zoux nyungc zoux gorngv mv jiex wuov suei oc, zeiz nyei oc. Buatc taux Bide oc, buatc taux Bide nyei maengc oc. Kuv jangx hnangv jangx gorngv nor, Ziouv Yesu ndaam jienv ziepc nzaangc, Ziouv Yesu mv gaengh zuqc zorqv norm ziangh hoc naaic, ninh laengz ngaengc waac ngaengc gau, zeiz nyei fai oc? Ninh laengz ngaengc waac ngaengc gau oc, gorngv, Meih mingh haaix, yie yaac mingh, meih daic, yie yaac daic. Mv baac nqa'haav laai ninh hnangv nor benx ndortv zuqc suei jiex wuov dauh oc. Nduqc dauh fu'jueiv fai daic gorngv ninh caux jiex Yesu, caux jiex wuov deix mienh nyei, mv baac ninh hnangv nor gamh nziex gau biaux oc. Ninh biaux Yesu, ninh mv gaamv mingh aqv. Ninh maiv laengz aqv, maiv nyiemc aqv. Ninh laengz suei aqv. Ninh nyei waac wuov ninh laengz ngaengc gorngv, mv baac ninh laengz suei oc. Hnangv naaiv oc, mbuo nyei dauh Ziouv Yesu, ถึงแม้ gorngv, tov zuiz oc, gorngv bieqc janx waac nyei. Maiv gunv gorngv mbuo suei nyei mv baac ih norm hnoi Ziouv Yesu aengx bun mbuo hingh daaih oc. Ziouv Yesu aengx bun mbuo hingh jiex daaih. Ziouv Yesu aengx bun mbuo hingh daaih oc, weic zuqc Ziouv Yesu nangh daaih bun mbuo hingh jiex nyei oc. Yiem naaiv oc, yie bun mbuo mangc yiem naaiv nduov aqv. Maako Ging-Sou oc, Maako Ging-Sou 16 zaang. Maako Ging-Sou 16 zaang da'7 yiemc wuov oc. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc mingh mbuox ninh nyei sai-gorx, liemh Bide mbuox, Yesu oix mingh Gaa^li^li, Gaa^li^li Ndaangc meih mbuo. Taux wuov meih mbuo ziouc buatc ninh, hnangv zinh ndaangc ninh mbuox jiex meih mbuo wuov nor. Gorngv, mbuo suei nyei aqv. Mv baac dauh Ziouv Yesu naaiv ninh hnamv gau mbuo, hnamv gau mbuo. Ninh hnamv gau Bide. Bide laengz ngaengc waac mingh taux ninh mbuo ding ninh naaiv, ninh suei ninh tuix nyei aqv. Mv baac buatc taux naaiv, Yesu hnangv naaiv gorngv, Yesu gorngv, Mv dungx la'kuqv yie wuov dauh Bide oc. Oix zuqc liemh ninh mbuox, mbuox ninh. Zeiz nyei fai? Oix zuqc mbuox ninh daaih. Ninh hnamv haic, ninh hnamv haic ninh, yaac hnamv haic mbuo dongh zueiz naaiv nyei mienh. Ih hnoi mbuo daaih zeiz nyei fai oc? Mbuo nyei Ziouv Yesu fai mbuo nyei Tin-Hungh mbuox mbuo daaih naaiv, ninh hnamv haic mbuo. Ninh hnamv hnangv gorngv nor, mv zeiz gorngv horpc jienv naaiv hnangv, ninh hnamv gau ingv nqa'haav mingh zeiz nyei fai oc? Hnamv gau ingv nqa'haav mingh, mv hiuv duqv hnangv nor qam duqv nzengc wuov nyungc oc. Ninh bun gau mv lamh beiv dorngx wuov nyungc. Naaiv mbuo buatc taux mbuo haih ziex nzunc mbuo nyei laengz nyei ngaengc waac, mbuo suei mv baac ih norm hnoi Ziouv Yesu bun mbuo aengx maaih qaqv maiv suei oc, hingh aqv. Hnangv nyei gorngv nor, mbuo nyei jaa-dingh fai mbuo nyei ziex nyungc dongh wuov mbuo ndortv, mbuo buatc siang-ndortv, mv baac ih norm hnoi mbuo kaux Ziouv Yesu, mbuo duqv hingh. Mbuo mv benx, mv zeiz benx mienh suei mienh oc. Zueiz naaiv nyei mienh mbuo benx wuov mienh hingh mienh, mienh hingh mienh. Aamen nyei fai oc? Mienh hingh mienh, mienh hingh mienh. Da'faam nyungc yie mbuox mbuo gorngv, yiem naaiv mbuo maaih hnyouv laaic zeiz nyei fai oc? Maaih hnyouv gamh nziex gorngv zien fai mv zien. Maaih hnyouv zien fai mv zien. Yie buatc taux yiem naaiv oc, buatc taux gorngv Ziouv Yesu oc, ninh nangh daaih aqv, mv baac maaih deix yie sienx gau Yesu nyei, Yesu duqv ziangh, mv ziangh hiuv mangc longh nyei oc. Naaiv oc, maaih ziex nzunc hnangv naaiv, yie ganh yaac hnangv naaiv nyei oc. Yie maengc dongh wuov loz-maengc wuov, dongh yie maiv gaengh daaih zoux Tin-Hungh nyei bou aqv. Yie gorngv nyei Yesu ninh za'gengh maaih nyei fai mv maaih oc, ninh za'gengh zien nyei fai mv zien naaiv oc. Za'gengh zeiz nyei fai mv zeiz, za'gengh haih njoux duqv yie nyei fai njoux mv duqv oc. Yie maaih hnyouv kungx maaih hnyouv laaic hnangv naaiv cingx daaih oc. Yie buangh sic liuz yie tuix cuotv mingh nyei m'sieqv dorn butv 2 hnyangx baengc. Mv baac maaih norm hnoi Tin-Hungh bun ninh jiez sin daaih, bun yie mengh mengh nyei aengx nuqv daaih mbuox yie gorngv ninh aengx maaih maengc ziangh nyei, ninh aengx henv duqv nyei. Naaiv buatc taux yiem naaiv maaih hnyouv laaic, maiv lamh hnamv yietc deix, mv baac ih norm hnoi Ziouv Yesu ninh aengx daaih nuqv mbuox mbuo gorngv ninh dongh nangh daaih wuov dauh aqv. Yiem naaiv da'faam nyungc, ninh mbuo mv maaih hnyouv gorngv zien fai mv zien wuov nyungc, bun mbuo oix zuqc gorngv maaih hnyouv dingc wuonv nyei gorngv Ziouv Yesu pa'nangh daaih aqv, njoux duqv mbuo. Mbuo mv maaih ความสงสัย wuov nyungc oc. Yiem naaiv Lugaa Ging-Sou oc, yie bun mbuo koi mangc wuov Lugaa Ging-Sou 24 zaang da'hmz mingh taux da'luoqc yiemc wuov oc. Ninh gorngv da'hmz wuov ninh gorngv, wuov deix m'sieqv dorn gamh nziex haic ziouc puoqv njiec njaaux, puoqv njiec njaaux. Wuov deix m'sieqv dorn gamh nziex haic ziouc puoqv njiec njaaux. Naaiv deix i laanh mienh naaic ninh mbuo, Meih mbuo weic haaix diuc daaih naaiv janx-daic yiem nyei dorngx lorz mienh nangh mienh? Ninh maiv yiem naaiv lorqc. Ninh nangh daaih aqv. Meih mbuo oix zuqc jangx jienv, jangx taux ninh yiem Gaa^li^li wuov zanc gorngv mbuox meih mbuo nyei, gorngv mbuox meih mbuo wuov deix waac. Ninh maiv yiem naaic norm zouv gu'nyuoz. Mbuo mingh naaic lorz haaix nyungc oc, buatc taux mv deix i dauh m'sieqv dorn mingh lorz oc, Maa^li^yaa mbuo mingh lorz oc, ninh mbuo yiem wuov. Mv baac ninh fin-mienh daaih mbuox ninh mbuo gorngv, ninh maiv yiem naaic aqv. Ninh nangh daaih aqv. Ninh nangh daaih aqv. Aengx yiem wuov Gong-Zoh Ging-Sou da'yietv zaang da'faam yiemc wuov oc. Da'faam yiemc naaiv ninh aengx gorngv oc, Yesu zuqc hoic liuz maengc nqa'haav 40 hnoi gu'nyuoz, ninh hinc cuotv camv nzunc bun ninh nyei gong-zoh mbuo buatc, yaac zoux ziex nyungc bun ninh mbuo hiuv dingc ninh za'gengh ziangh jienv. Ninh yaac caux ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei jauv-louc. Orqc, naaiv ninh yaac aengx nuqv bun mbuo orqc, hnangv gorngv janx waac ninh gorngv เป็นหลักฐาน orqc, เป็นหลักฐาน mv baac yie mbuo mienh waac yie gorngv mv zuqc orqc. Ninh gorngv, ninh aengx nuqv gorngv ninh ziangh jienv, ninh ziangh jienv. Ninh mv zeiz daic, ninh ziangh jienv, ninh ziangh jienv nyei orqc. Hnangv naaiv orqc, mbuo mv dungx maaih hnyouv laaic orqc. Maaih ziex nzunc mbuo laaic hnangv yie laaic nor, mv baac ih norm hnoi yie sienx gorngv mbuo dauh dauh zueiz naaiv nyei mienh mv maaih nyungc hnyouv laaic orqc, gorngv mbuo nyei mv dauh Ziouv Yesu za'gengh ziangh jienv nyei orqc. Da'feix nyungc orqc, mbuo benx mienh daic mienh mingh aqv. Mv baac orqc, mbuo aengx daaih kaux Ziouv Yesu orqc. Mbuo benx mienh dongh wuov daic mingh nyei mienh mi'aqv, mv baac mbuo aengx nzuonx daaih kaux dauh Ziouv Yesu. Mbuo ziouc aengx maaih maengc, aengx พลัง daaih. Zeiz nyei fai orqc? Mbuo nyei loz-maengc mbuo naaiv mv maaih Ziouv Yesu nor mbuo daaih daic nyei. Biopv jienv ga'ndiev mv baac ih hnoi mbuo maaih Yesu, mbuo aengx hingh daaih, hingh faaux daaih. Yiem naaiv Yo^han Ging-Sou jangx yie doqc wuov, 11 zaang, 25 yiemc wuov, ninh gorngv, Yie se dongh bun mienh ziangh jienv wuov dauh. Haaix dauh sienx kaux yie, maiv gunv gorngv ninh daic mi'aqv, mv baac ih norm hnoi aengx nangh daaih. Gorngv taux daic nor, mbuo daic mingh naaiv hietv namx nyei, za'gengh maiv lamh hnamv yietc deix. Gorngv taux daic nor, mbuo za'gengh maiv lamh hnamv yietc deix, mbuo za'gengh benx wuov hietv namx nyei mienh, mv haih dongz, mv haih mingh haaix, hietv jienv wuov. Mv baac ih norm hnoi Ziouv bun mbuo aengx nangh daaih, mv jorm nyei, maaih nziaamv nyei. Hnoi mbuo aengx jorm nyei, maaih nziaamv nyei, weic zuqc mbuo sienx kaux naaiv dauh Njoux Ziouv Yesu. Hnangv naaic, da'yietv jiex gorngv taux gorngv mbuo nyei hnamv naaic daic mi'aqv. Da'nyeic mbuo suei mi'aqv, mv baac ih norm hnoi mbuo aengx hingh jiex daaih. Da'faam nyungc gorngv mbuo maaih hnyouv laaic wuov deix laaic naaic, ninh yiem naaiv mingh, Ziouv Yesu ninh hinc cuotv daaih nuqv ziex nzunc ziex nzunc nyei mbuox taux ninh nyei sai-gorx mbuo, mbuox taux ninh sai-gorx mbuo gorngv ninh ziangh jienv nyei. Da'feix nyungc naaiv oc, mbuo daic mi'aqv. Ninh aengx nuqv nzunc aengx mbuox mbuo gorngv ninh ziangh jienv nyei. Yiem naaiv Yo^han Ging-Sou 17 zaang da'faam yiemc wuov oc, ninh yaac gorngv taux gorngv yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv. Yietc liuz nyei maengc se yiem naaiv aqv. Yietc liuz nyei maengc se dongh mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu aqv. Mv maaih haaix dauh naaiv lungh ndiev, jangx gorngv mbuo buoqc zaangc, mbuo baaix zaangc haaix nyungc yaac mv maaih haaix dauh laengz ngaengc waac gorngv ninh se dongh maaih maengc wuov dauh, ninh bun ziangh maengc wuov dauh. Yietc liuz nyei maengc se dongh ninh. Mv maaih dauh laengz hnangv naaic. Maaih mbuo nyei nduqc dauh Ziouv Yesu fai Tin-Hungh ninh laengz gorngv ninh dongh wuov yietc liuz nyei maengc wuov dauh. Naaiv mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Yie oix nzutv zunv gorngv yiem naaiv gorngv haaix jangx gorngv nor, mbuo nyei hnamv daic mi'aqv, mv baac ih hnoi ninh duqv daaih. Mbuo nyei suei wuov, ninh suei mingh, wuov zanc suei mingh, mv baac mbuo daaih kaux mbuo nyei Ziouv Yesu naaiv, ninh aengx bun mbuo dongh wuov benx hingh jiex daaih wuov dauh. Mbuo mv gamh nziex, ih norm hnoi mbuo ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax mingh taux taux dorngx aqv nyungc oc. Hnangv naaic, faam nyungc oc, mbuo nyei hnamv maaih hnyouv laaic wuov oc, laaic naaiv laaic wuov, laaic Yesu mv zien wuov, ih norm hnoi ninh biux mengh cuotv daaih gorngv ninh za'gengh ziangh jienv, ninh za'gengh ziangh jienv nyei oc, ninh za'gengh yiem jienv nyei. Da'feix nyungc oc, mbuo daic mi'aqv, mv baac ih norm hnoi ninh gorngv yietc liuz nyei maengc se dongh ninh oc, yietc liuz nyei maengc yiem ninh wuov oc, yiem Ziouv Yesu wuov oc. Hnangv naaic oc, yie sienx gorngv mbuo dauh dauh souv jienv naaiv fai zueiz jienv naaiv nyei mienh, mbuo yietc dauh yietc liuz dongh wuov hingh jiex wuov dauh, yietc liuz dongh wuov ziangh jiex wuov dauh oc, weic mbuo sienx naaiv dauh Ziouv Yesu ninh pa'nangh nzuonx daaih nyei Ziouv Yesu oc. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Yie oix gorngv mbuox mbuo gorngv, ih norm hnoi mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh mbuo dauh dauh cuotv jaax mv norm wuic, cuotv jaax mv norm wuic mbuo buangv nzengc Ziouv Yesu nyei orn-lorqc fai Tin-Hungh nyei orn-lorqc nzuonx. Mbuo mv zeiz ga'naaiv suei wuov nyungc aqv oc. Aamen nyei fai oc? Mbuo zueiz jienv naaiv mbuo dauh dauh njien-youh nyei nzuonx oc. Mbuo nyei jaa-dingh dongh wuov suei mingh mv baac ih norm hnoi mbuo aengx duqv nzuonx daaih. Mbuo nyei ความหวัง, mbuo nyei mauv wuov oc, ninh ndutv mingh mv baac ih norm hnoi aengx tengx daux jienv weic mv dauh Ziouv Yesu. Hnangv naaiv mbuo daux gaux oc, yie dingh ga'naaiv oc. Laengz zingh haic yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Yesu Giduc. Yiem gorn taux setv mueiz se dongh Ziouv nduqc dauh hnangv. Maiv maaih haaix dauh gauh hlo jiex Ziouv aac. Ziouv aac, meih za'gengh dongh wuov ziangh jienv wuov dauh. Meih gorngv meih yietc liuz ziangh jienv, meih ih zanc yaac ziangh jienv nyei. Yiem yie mbuo mbu'ndongx, yie mbuo nyei hnamv dongh wuov jiex daaih nyei hnamv daic mi'aqv. Mv baac ih norm hnoi yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv bun yie mbuo nyei hnamv aengx nangh daaih. Yie mbuo nyei hnyouv dongh wuov suei nyei hnyouv wuov daic mi'aqv. Mv baac ih norm hnoi Ziouv bun yie mbuo aengx hingh daaih. Ih norm hnoi yie mbuo nyei hnyouv dongh wuov maaih hnyouv laaic nyei hnyouv wuov, ih norm hnoi yie mbuo hiuv dingc gorngv Ziouv meih daaih cuotv daaih nuqv ziex nzunc ziex nzunc bun yie mbuo duqv buatc aqv. Yie mbuo nyei maengc zuqc daic mi'aqv, mv baac ih norm hnoi weic laaix Ziouv Yesu nangh daaih, yie mbuo aengx nangh daaih nzunc ziangh jienv yiem zuangx mienh mbu'ndongx yaac yiem naaiv lungh ndiev bun mienh camv buatc gorngv sienx Ziouv nyei mienh ziangh jienv nyei. Yie mbuo haaix zanc yie mbuo mau, haaix zanc yie mbuo qiemx zuqc nyei, yie mbuo daux gaux yaac haih maaih Ziouv caux yie mbuo gorngv waac fai haih maaih caux yie mbuo gorngv waac dau laanh yiem naaiv nyei gu'nyuoz, mv zeiz hnangv buoqc zaangc nyei jauv. baaix zaangc nyei jauv maiv haih caux yie mbuo gorngv waac wuov nyungc. Ih norm hnoi yie mbuo daaih baaix zaangc wuov dauh Ziouv, dongh wuov พลัง nyei Ziouv, caux yie mbuo haih gorngv waac nyei wuov dauh Ziouv. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh สำหรับ ih hnoi, weic ih norm hnoi nyei hnamv yie mbuo daaih taux naaiv, yaac buatc taux Meiv Guoqv mienh muoz yiem naaiv yaac a'hneiv gorx zipv yie mbuo. Yie mbuo liemh zungv maiv puix duqv yiem naaiv zuangx mienh mbu'ndongx, mv baac ih norm hnoi weic Ziouv nyei hnamv taux Meiv Guoqv mienh muoz bun yie mbuo daaih souv jienv naaiv mbu'ndongx laanh orn laanh nyei hnyouv. Ziouv aac, maaih haaix nyungc dongh yie gorngv mv zuqc nyei yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie guangc nqoi. Ziouv aac, dongh wuov longx nyei nyungc yaac tov saamx njiec daaih zaangh yiem jienv mbuo hnyouv, bun yie mbuo haih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien horpc wuov nyungc oc. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh ih hnoi yiem naaiv gu'nyuoz, yiem norm leiz-baaix dorngh gu'nyuoz, yie sienx gorngv mouz dauh dongh wuov ndortv hnyouv fai mouz dauh dongh hnyouv munz, mouz dauh dongh maaih baengc yiem naaiv, ih norm hnoi Ziouv Yesu duqv tengx zorc nzengc ninh mbuo nyei baengc. Ninh mbuo cuotv jangx mv norm leiz-baaix dorngh fai cuotv jangx mv norm wuic, dauh dauh buangv nzengc meih nyei orn-lorqc nzuonx wuov nyungc oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Yie yaac sienx hnangv naaiv, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei cing-nzengc mbuox. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc.